Lalnunsangi in a mangmuhna ah vantung gamah a lam thei lo, a seidei thei lo te adingin cimtak huai lua hi, a cih pen a man mah hiam? Tua ahih leh a mangmuhna limlim Lai Siangtho tawh a kituak mah diam? Ken bel mansa keng. Hih dotna tawh kisai hong dong pen in mansa lo ahih teh tua zong hi pah leh zong bel hi thei sam napi ahi zongin ah, hih mangmuhna tawh kisai a um kha mi tampi om ahih manin ah, genhuai ka sa hi. In hih nu i mangmuhna, hih nu i laibu gelh pen a sim a um tampi tak om a, a taktakin ah, a dahhuai ahi hi. Paul uh cih danin ah a kuan hong bum hai zawzen hiam cih nop in ah om hi. Bang hang hiam cih leh, hih bang a mangmuhna upna pen Lai Siangtho tawh kituak het lo ahih manin ah, a um khate in ah Lai Siangtho sim ngei lo i hiam? Ahih kei leh Lai Siangtho sim napi hangin ah awlmawh lo ngaihsun ngei lo i hiam? Ahih kei leh Lai Siangtho val ah mi khat i thugen peuh thupi sa in Lai Siangtho sungah i muh lohte khong a man gen ahih teh, bangci vantung gam tawh kisai information a tamzaw ngah khong kisa a man a sa khong i hi hiam cih a tuamtuam hang bel hi sam in cin ahi zongin ah, Lai Siangtho tawh kituak lo ahih manin hih bang upkhak het loh ding hi a, i upkhak leh zong a taktakin ah a dahhuai hi. Kua in hong bum hai peuhmah hiam ci-in ah hih tawh kisai gen thu i thu pan nuam masa ing. Tua hi in ah, hih tengah Lai Siangtho in ah vantung gam thu tawh kisai tam sim tampi tak hong gen hi. Tongluan Zaitha panin ah zong, niza aitang vantung gam thu tawh kisai i gen a, tua sungah zong tampi tak i gen khin hi. A diakdiakin ah Thuciam Thak sungah vantung gam a kai ngei Paul uh om in, Johan om in ah hong gen uh hi. Paul uh in bel hong tam gen het lo a, genkhuan zong ka ngah kei ci hi. Johan in ahih leh i theih dinga a kilawm, Pasian in ah i theih dinga kilawm a sak teng Johan tungtawn ah a ciaptehsak hi a, tua teng pen, hih i Lai Siangtho kilakna bu sungah a ngah khin i hi hi. Tua hi in Johan i hong gennate ah hih lamna cih peuhmah khatvei beek kihel lo a, Lai Siangtho sungah vantung gamah kilamlam ding hi cih bang, kiseidei ding hi cih bang khatvei beek kigen ngei lo hi. Pasian phatna om in teh ahi zongin tua Pasian phatna zong Pasian na i sep nading tampi takte lakah khat hi pan a, pawlkhatte in vantung gamah music a kitum thapai ding, la kisa thapai ding sa. Hih nu in zong tua dan sa hi ngel ding ahi ve. A mangmuhna zong hi taktak khol kei tam thei khang, bangbang hi ta leh vantung gam pen la bekbek a tawh a kisa a kitua ci om thapai ding sa i ciangah a seidei thei lote nuamsak in teh a ci tang mawk hi na. Vantung gamah i hih ding tam mahmah hi. Van thak le lei thakah i hih ding tam mahmah hi. Ahi zong tua Lai Siangtho i hong gente lakah seideina koimah kihel lo hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. In tua i cih ciangin ah vantung gamah kuamah seidei kenteh a ci zong i hi kei hi. Pasian phat a a lam zong om vencin, Pasian phat a lasa zong om vencin. Ahi zong tua phatna, lasakna, tua Pasian phat ci a tua leitungah biakinn khawng i hih dan cihte pawl pen tampi tak lak khat hi a, leitung mahmah ah zong ni khat a nai 24 sungah Pasian phat a lasa i om hun tam het lo ahi zah khatin, tua nuntak tawntungna ah zong Pasian i kam tawh phat a music tawh i phat hun tua dan tua vive ding hi lo a, i nuntakna ngiat khat le khat i kikholhna, i kina, i kisepsakna, Pasian i hoihna, Pasian i liatna, Pasian i bawlsa nate sin toto, sin toto a tua tawh Pasian liatna i muh semsem nadinga tua banga kinungta ding hi a, seidei bek cih peuhmah pen a taktakin ah, ngaihsutna mahmah zong toi lua, tua sangin ah Lai Siangtho a hong gen het loh tua i upkhak heihai pen i sup mahmahna khat hi ding hi. Tua hi in a tomin ah gen lehang hih tawh kisai Lai Siangtho a om lo. Tua hi teh hih mangmuhna pen Lai Siangtho tawh kituak lo hi. Tua ahi teh up loh ding ahi hi. I upkhak a leh Lai Siangtho a hawmthawh i hi ding a, ei a dingin ah hoih lo ding hi. Lai Siangtho tawh i zak thute a diakdiakin Pasian thu tawh a kisai peuhmah Lai Siangtho tawh, tua ciang nuntakna tawh kisai, i moral, i ethics ahi zong, i theology ahi zong, na khempeuh Lai Siangtho tawh sit a, a kitukalh khempeuh a vekin ah sang lo paikhia a, tua bang a kitukalh hong hilhte zong Pasian kiang pan hi lo hi cih i theih ding le Lai Siangtho tawh kituak thei pen i nuntak ding Pasian deihna hi ci-in ah hih dotna tua teng tawh dawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.